Katowi taga bekku. Angkana mega bekku taga tu nasa mega pangelli paturi mula kattama ri toko. Kagare bekku na turi mula kattama ri toko. Mega nasa pangelli angkana mega bekku. Ini sudah keliru, Pak. Iya. Hati-hati ki. Ya, jelasnya ada dimuliakan, ada ditempati meminta selain daripada Allah. Lisuki pada sematu gautai. Dan rupa mitu nasabari nama solang akidana tau. Nomor siddi nasaba werekkadanna, cabanna tania anu jappi ka mate ka, itu sudah lainna sudah. Cabanna tania kasi anu maweka, oh laba ka, oh tidak bisa. Cabanna tania anu karawa-karawa watakku, de na jaji anakku, itu sudah keliru, Ustaz. Iya. Makanya ko engka to pura jappi ki, tetteki maringa ri kota, yanu tu kasi barakaki ka pammasena Puang Allah Taala. Itu cocok. Iya. Hah? Selalu bersandar kepada Allah. Iya, yanu tu kasi baraka-baraka, ya, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Taala. Tapi terkadang orang lupa dengan Allah. Wih, acara na to ko sikolangi, wih, pammasena tu kasi Puang Allah Taala, aswani ka tu kasi suju, milo ri Puang Allah Taala, macam anakku. Wih, acara na tana sai, demi to kan, ini lo, ini namopa itu. Ini gaga. Demi to kapang itu nasa biling, macam mana? Ini namopa, ambo, nana, siapa, makko mana tu nasa? Mati itu adalah sesuatu yang pasti dan luar biasa. Kenapa saya katakan bahwa mati itu sesuatu yang pasti? Karena sampai hari ini, de'pa gaga seddi atanna Puang Allah Ta'ala wedding lari pole yasengnge amateang. Siapapun dia, sehebat apapun dia, sampai Nabi sekalipun. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qul innal mauta alladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Sampaikan Muhammad, sesungguhnya kematian itu akan selalu mendatangimu. Bettuanna yakko engka tau mellari pole yasengnge amateang, makkeda Puang Allah Ta'ala, podangngi Muhammad, pada engka ko tu makkacubbuangngi engkau lari dari kematian, fa innahu mulaqikum, maka kematian pasti akan mendatangimu. Itulah saya bilang bahwa kematian itu sesuatu yang luar biasa. Jadi itu amateangnge nomor seddi de napitte umuru. Engka silalona jaji namate. De'pa nasempa mite keadaanna maga lino. Engka toro kasi mattanganni baddang, mario-rioni tomatoanna mitai. Lisu ri pammasena Puang. Engka toro SD, SMP, SMA, mahasiswa, engka toro tengnga-tengnga tau. Engka toro yareng umuru sampai lebih 100. Bahkan engka yareng umuru 950 tahun, alena Nabi Nuh alaihi salam. 950 taung yareng umuru, tapi toh juga kembali menghadap Allah. Ini artinya apa? Bahwa kematian itu tidak memilih umur. Aga bettuanna ye? Mappabbettuangi lo ridi maneng makkeda siagi-siagi umurutta, aja tapaja mingerrang amateangnge. Jangan merasa bangga bahwa saya ini masih muda. Bolehka mapparessa kolesterol aman. Bolehka mapparessa asam urat aman. Pada akhirnya Anda bangga, merasa tidak akan mati. Padahal mega tau galak-galakna mapeddimi wettanna namate. Mega tau tellengi rita silalona siruntuki mecawa-cawa, majami mapeddimi arona namate. Artinya apa sini teman-teman lebih kita jadi menjadi pembelajaran buat kita semua. Maka di kegi-kegi ki monro umurutta makkukkue, makanja tu yakko simati pak dibole paringerrangi yasengnge amateang. Karena beda itu. Sisala to engke mingerrangi amateangnge sibako de. Iyako engka tau sini tu moto malebbi ke engke hadere, napasiluta-luta manenni jae anu madecengnge. Ai takkalupani iyatu. Nallupaini amateangnge. Samanna pemikiranna untuk lino mani bawang. Bahkan jangankan kematian, akhirat pun mereka sudah lupakan, nauzubillah min zalik. Mereka sudah terbawa kecanduan dengan dunia. Maka sedih kalau candu ni lino, Pak. Kalau orang sudah kecanduan dengan dunia, susah sudah dinasehati. Mereddi pangajari. Majadi massempajang sappo nasai alemu mau urusu je, aja mu nanya. Magi jadi tolo masigi itu sappo nasai kami itu yang lupa masigi, mapeddi mu nanya. Itulah bahasa orang-orang yang sudah kecanduan dengan dunia. Susah dinasehati, bahkan justru kadang menjadi lawan orang-orang yang seperti ini. Mancaji bali mi ko pangajari. Maderri makalelle bammi seddi ko pedangi kada iya aja namu pangajari. Namo naseng indo'na cau to. Namo ambo'na cau toni pangajari. Mupaddiri mi tu muko mewae. Kenapa? Sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Kalau sudah ini bawa biang aja, oh, susah. Magi pura mettoni goncing atinna ko Puangnge. Iya ko tagoncing atinna tauwe, sini tu topik yang kagere, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Namo iya marejji toni pangajari. Ini sudah susah dengarkan kebaikan. Iya, malah saya katakan tadi justru menjadi lawan. Iya. Magi jadi massempajang naseng pole no ga, pole no. Pole no go naseng suruga. Maccaccurita suruga. Iya. Coba naseng kada tau pole maccurita makkada we to mareppa manyewe ah, tollo manna masigi. Makkada kaya ko yoro tatajang lisu maccurita de tama tassempajang tasojo. Pak, de na mungkin yoro lisu maccurita. Itu kalau orang sudah kecanduan dunia. Malah saya pernah sampaikan, ya, kada pada tu tona candu pelo. Tabe, tabe, ya. Iya. Ya ko na candi te pelo tu macam pelo tu malaga. Pula memang ibu. Engka mala kita pulaki makkeda saya lebih suka rokok daripada kamu. Begitu kalau orang sudah kecanduan dengan rokok. Aja mappelo sappo engka rete mate. Nasa, mappelo ki mate matokki de to mappelo mate mato, lebih mappelo lettu mate. Aja nasa mega curita ke tu. Itu kalau orang sudah kecanduan dengan rokok. Tidak jauh beda ketika orang sudah kecanduan dengan dunia, susah dinasihati, Pak. Iya. Apalagi dunia sekarang ini, oh, luar biasa. Semakin tua, semakin menarik hati sekarang ini. Iya. Tomatoae lagi, ya, ko liwa ballona, maderriki, kayak, wih, maju nih, tomatoa cakindi-kindi. Itulah dunia, Bos, sekalian. Seperti gambaran apa yang dilihat Rasulullah ketika dia Isra wal Mi'raj. Sampai engka nita Nabitta tomatoa liwa ballona, makkeda Nabitta, "Ya Jibril, man haulai?" Akkalibarakangana sija iya we. Majena ka tomatoa liwa ballona, makanya seperti itulah dunia nanti yang dihadapi oleh umatmu. Semakin tua, semakin menarik hati. Makanya makkukete, Pak, berlomba tu lallungi lino. Hah? Sampai tidak harus memperhatikan ini halal atau tidak. Hati-hati. Siapa yang mengejar dunia, pasti, apa, belum tentu kau dapat. Tapi kalau dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, pasti tidak selama-lamanya. Pasti kita tinggalkan, sudah. Iya. Jadi kembali kepada persoalan Bapak Ibu yang hadir. Kalau sudah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim, makkeda Puang Allah Ta'ala, jangankan paringkalinganna, namo matanna marejji toni mita anu madeceng. Sudah susah melihat kebaikan. Bahkan kadang yakko nacanduni te lino, kebaikan justru dianggap sebagai keburukan. Keburukan justru dianggap sebagai kebaikan. Kenapa? Takkunci metoni atinna ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pentingnya sini tomatoa malebbi ki hadirin, tolong marengkalinga. Itu ko puraki marengkalinga, pada to HP pura si cas-cas atie. Weddikki lisu mappikkiri, kadi de to gaji roya nakenna nangi. Iya ko taseddi-seddi kada iya je nangi ero. De mi nanyallo ka ustaz e. Ya kan? Ini kan tujuannya Bapak sekalian, engka yaseng takziah, iparingerrangki, de uceriki, de upangajariki, uparingerrangi ni. Makkeda hati-hatiki dengan dunia. Aja kama matti bisa dimundinna Puang Allah Ta'ala, nappaki masa sekali sampai harus minta hidup kembali. Tidak ada, Bapak sekalian, engka tau ipalaba lisu nasaba nasessa alena, lisu tuo pemeng ri lino. Iya kan? Iya. Makkeda taro nappale Puang, tarena wettu pemeng, loka lisu massempajang, de gaga ipalaba. Iya. Jadi Tabe, yang pertama ini, kenapa saya katakan mati itu sesuatu yang luar biasa? Karena tidak memilih umur. Yang kedua, kenapa mati itu luar biasa? Tidak memilih waktu. Siagani wonroi mattakziah. Engka pura wonroi mattakziah, makkedaka sianna namate. Naseng onna tengnga benni, Ustaz, tette 3. Ka magai naseng mapeddi wettangngi. Iyaro naseng wettunna peddi wettang, engka oto ko yawa bola naseng tellu, maneng ka degaga sapiri runtu. Ka makkoniro Puang Allah Ta'ala ko meni male atanna, ada saja. Macenneki naseng maneng pada degaga sapiri mabbenni, engka oto tellu, ye bawa lu rumah sakit. Pada akhirnya meninggal. Senengka mattakziah, makkeda sisilessurenna, massebbu apa tu, Pak, manu'na nasalai. Akkoniro ko waramparang napikkiriki ta. Itu. De'mi pernah makkeda, jangankan ayahnya, istrinya saja dia tinggalkan, Pak. Namanya saja meninggalkan. Segalanya ditinggalkan sudah. Iya. Nah, jadi sini teman-teman lebih kengkeng. Jadi de' itu nappili wettu, pura manenni wettue nonrete mate. Engka mate ele, engka mate tangasso, engka mate arawella, bukasso, wenni, tengnga benni. Pura manenni. Artinya apa? Mengingatkan kepada kita semua, di mana pun waktu Anda berada, silakan selalu melakukan kebaikan dan ingat mati. Iya. De' itu nakkeda Puang Allah Ta'ala, iko tengnga benni degaga tau mate, degaga. Iya, degaga tau mate subuh, degaga. Esso leppereng lagi, Pak, mate tau. Iya, malah engka tau pura takziah, makkeda Ustaz, bottingi kasi appona baja. Mate nene ruanina. Kero cabanna idi sini tomatoa malebbi ke hadir kede dega nawedding kede pura pi botting nappona. To? Menengi idi maturoi. Atau ko to pertama permohonan makkeda Puang taroka mappattanda tangang sisebbu tau. Iya ko melo muki pada semuanya anggota dewangnge. Melo tama caleg seumpamanya, disuruh minta tanda tangan. Iya, sedangkan melo mita tama calo, diminta tanda tangan, diminta KTP 1000 orang, dia berusaha, apalagi kok bicara mati tau, Pak. Nih, padahal ini almarhum ya. Demi informasi makkeda ko mulle pattanda tangan atau isebbu ditangguhkan kematiannya 1 minggu, saya yakin semua berusaha. Tapi kematian tak dapat ditolak, Bapak sekalian. "Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun," kata Allah. Ya ko takkappuni yasengnge ajaleng, tidak bisa dimajukan dan tidak bisa diundur sedetik pun. Di apa ni rita tak apa? Degaga, degaga yaseng makkeda tutup manengi bola aja natama, ih, degaga. Pak, biasa engka tau runtu, Pak. Ya ko engka tau metta mana nasa aja diuntu pintu e. Ih, amo mututu, mo ada. Malakul maut itu tidak tahu mana tertutup, dia ada sini tertutup. Malakul maut itu. Degaga, nasaba perintahna Puang Allah Ta'ala. Iya. Okko pesawat e te mate to, ko mipikkiriki bos kale. Nangka menne kutu tajekko. Iya, ada satu riwayat itu Bapak bilang hadir. Akhirnya Nabi Sulaiman tappengkai Israel tama ku ruanganna Nabi Sulaiman. Iya, iyaro malakul maut tuli niteteru siddi tau e. Makkeda Nabi Sulaiman, magi tuli mitete iyaro? Nasai de macawe-cawe ni nasa jalan ero. Ya ponangi Nabi Sulaiman, naponangi sahabatna. Makkeda megi tenangi taro nasangke malakul maut nasa kunangi. Israel, makkeda we melo tulung apa le? Paluttu ka jolo lo tanah Hindi. Kalau orang bilang tanah Hindi, India maksudnya. Keda mala lokoro keda de pokokna paisaka ko kampung, paddeka ko kampung. Maka Nabi Sulaiman minta pada angin, ya angin terbangkan saudara saya ini, kehendak Allah. Maka dia diterbangkan menuju tanah Hindi. Pas lettu ko tanah India, engka toni malakul maut nasedena wan rasa-rasa sapa ko sapo. We, okkoi monro, he, paggarisi'na Puangnge yala nyawata. Ah, dengan riwayat ini menandakan apa? Bahwa kematian itu tania sebenarnya amateangnge, tania kecelakaan itu sappa amateang, tania lasi sappa amateang, tapi ajalengnge sappa sama nalalengi tena mate. Iya. Idi metto laui. Biasa engka tau silaloko tuda-tuda sibawa. Sekalina bos kele maka gala, madisi, magala, macawa, takkaburu. Sekalina lo mamutur, kecelakaan dan meninggal dunia. Itu. Oh, dijaji makkeda kidi ni, mana kau di ma uru aru aja nasu, idi makkeda. Coba nama nadi nasu mammotoro. Dini jadi wedding po makkero, Pak, kau kata makan. Coba nama nadi nasu mammotoro. De namate. Itu si kaccabanna mi tu wissengngi. De upalabai. Tapi dengan missengngi. Ajjalengngi metto namu bekkada loko mai engka ko taja ko balai. Ina tu, Pak, perlunna ipahami yasengnge ketentuan Allah. Sampai engka to de nasewada, massilessureng, iyaro bapakna tame rumah sakit. Tapi makkeda dottoro e, wedding makanja ko tapalisuni bapakta lo bola. Makkeda denna, okko na bolai tapaleppa bapak. Tapi ero adikna reke pa alena mantarai, napatterrui lo bolana, naliwengi bolana denna. Lettui bolana adikna, mate ye lapo bapak. Makkeda denna, makkeda memang. Cobanna mupaleppangi bolae, nulle depa namate bapak. Jadi sebelum saya takziah di situ, napodang ero kasi makkeda sisala tu massilessureng saka magi nase. Iya moje naseng passolang tomatoe. Makkeda de naseng, naseng makkeda aku boleh paleppa. Coba naseng ko boleh paleppa, nulle de topa namate bapak. Itulah kalau orang sudah tidak paham dengan ketentuan Allah. Tidak ada. Makanya tabe, bapak-bapak, ibu yang hadir, kalau Anda tidak mau banyak pusing, banyaklah mengetahui tentang ketentuan Allah. De tapusing. Ya ko cedde mi tala pangelli, de tapusing. Kali de metto mi dalle ko selesai persoalan. Tapi ku terima lagi magi jenapa na cedde. Pura mo tu balik mega. Itu. Ya. Iya metto mi tidi tuli, tuli rumah sesse ingerra, maderri allupai manyamengnge. Itu, nappa ki sesso malasa, kaliwa derrekena, de ningerrangi rumah di sini. Nappa sesso cedde lapangan ini, nasawe, mana apa na cedde. Itu syukur mutu ko napa na cedde, bari pak mutu mega. Tapi karena tidak paham tentang takdir Allah, maka Anda tambah banyak pusing dalam hidup ini. Iya, saya yakin, Pak, sininna jama-jamatta engka maneng tu persoalanna. Degaga tau punna jama-jama selalu mulus seterusnya. Allo binengengngi lagi, mo pekko cantikna benewe, garettana lakkaie, de namabela pole tu appangewangnge, de nabela. Ero engka makkeda 5 taung nanya siala ambo adakku de appangewang, nappa ku belle. Iya, de mantasi minta maaf ini. Itu. Sahabatnya lagi Nabi itu Sayyidina Umar. Engka to mallobinenna melo mappang makkeda iya, tolo jolo bolana umaji, cedde-cedde tu mappang, masiji deh, tolo makkutana jolo. Lagi sibawa benena lo bolana Sayyidina Umar, melo makkutana makkeda, magi dia, cedde-cedde mappang wasika. Ternyata lettu ko lo bolana Sayyidina Umar, mengkalinga tu inda Saidi mappang wattu laleng. Lebbi nase kutu made. Madde iya tu mallobinengnge. Tidak lama kemudian ketemu di tempat lain. Napoda makkeda, "Ya Sayyidina Umar, sebenarnya pole ka bolata tu mallobinengeng." Makkeda, "Magi?" Makkeda, "Meka lo makkutana-kutana kede, magi jero kasi accedde-cedde mappangewasi ka, tapi mengkalinga tokki mappangewa ya Sayyidina Umar." Makkeda Sayyidina Umar, "Itulah bunga-bunga keluarga." Katuji kanja nagari kutuburu mappangewa tappa sewaki ada we. Baru, baru. Baru. Toma ga, Bu? Tengah mau gua? Ah, berarti biasa mappangewangi. Saya minta maaf dengan sangat, makanya orang tua dulu mengatakan, "Tak ada gunung, tak ada tanjakannya. Tak ada sungai yang tak ada belokannya. Tak ada keluarga yang tidak punya masalah." Semua kita ini punya masalah dan itu ujian. Iya. Iya, ini tu ujian, Mas. Mau pekko cantik, coba na cantikan na benena tau pa na de nappa wattu ri bahagia, na de ni gaga artis sala-sala benena. Maga ti di artis ro cantik mana ga? Ni magu ke pa na de ni gaga mau cantik begitu yang ni. Iya. Cappu isi, kasi mau ke aseng implan gigi. He. Iya ko melo-melo ki siwenni, Pak, melo pappai sita. Isillai. Di Makassar itu sudah ada. Amo siwenni melo yallai maneng sita, diganti baru model bang amaga tapoji. Mau ikut ga gigi kelinci? Iya. Ternyata saya coba-coba lihat itu 20 juta per satu gigi. Labor ero ngengi, Pak. Nappa tare bau, nappa tare isi. Siaga ro 20 juta siddi isi. Lali suka mappikir ka maka di palega duit ko laleng. Riku gisi gere gili gili reke-reke ngisi tamatu, Pak. Nappa takali tak 20 juta siddi si, make. Tanaja, Pak, tu, Pak, berena Puang. Tapi jarang orang bisa berpikir tentang kekuasaan Allah atas pemberian pada dirinya. Ini kan kurang. Itu. Jadi, tuli supaya beri persoalan makkeda iya tu amateng de napilih wettu. Artinya apa? Kega-kega ki wettu aringerraki riasengnge amateang, aringerraki riasengnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. De namakkeda tu Puang Allah Ta'ala ri wettu massempajatta ba suruki maringerrang. Iya. Ini sampai banyak keliru, tidak mau berzikir setelah sholat. Padahal Allah sudah mengatakan, "Fa iza qadaitumus shalah," yako purako massempajang, "fazkurullah," assikkiri ko aringerrakko ri Puang Allah Ta'ala. Qiyaman, imma gengka ko tetto-tetto. Wa qu'udan, yarigi tudang-tudang, wa ala junubikum, yarigi ko liwu-liwu. Itu. Jadi sebenarnya makanja itu ko tu pura massempajang, itu tudang-tudang mo jolo. Ko detto gaga penting liwa maraji, detto gaga parellu. Apa salahnya kita duduk berzikir? Bahkan apa yang dibaca, Bapak sekalian, kita ketika wirid, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, wa huwa ala kulli syai'in qadir." Siapa yang membaca satu kali ini seperti memerdekakan budak. Coba dibayangkan. Jadi kalau kita baca sampai 10 kali, itu saya kan waktu singgah di masjid, salah satu masjid di Jeddah, engka masjid di Pangkuru Jeddah. Engka koro makalebba pada terpelese, yolona Pu Imang. Saya baca itu dia pakai tulisan bahasa Arab. "Hadhihi azkarun Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da salatil maghrib, ba'da salatis subuh." Maka dibetulkan, inilah zikir-zikir Nabi sesudah salat maghrib dan sesudah salat subuh. Apa itu? "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir." Saya bilang, "Oh, ternyata apa yang kita lakukan selama ini, tania makkeda idi mabbubuai. Tania. Nabi sudah melakukan seperti itu wiridnya." Tapi yang menjadi persoalan lagi, ada yang lagi persoalkan, kenapa mesti dikeraskan? Itu. Padahal banyak sini teman-teman lebih kengkanya dari menerangkan tentang zikir mengeluarkan suara supaya orang-orang yang berada di situ bisa menghafal. Iya. Coba gare, Pak, mega tau tu, Pak, bere jama, de nisseng mangaji, napa Ayatul Kursi? Iya, aja mo gampang dari mana? Sementara engka tau macca mangaji, de napa lai Ayatul Kursi. Nasaba magai, makutu lo bere jama. Coba 40 kali saja ikuti itu wirid Ayatul Kursi, insya Allah hafal. Iya. Jadi banyak orang tidak tahu mengaji, dia hafal Ayatul Kursi. Bahkan dia hafal wirid-wiridnya apanya sampai selesai. Iya. Dia nggak, Pak, dia nggak baca, dia kena siko, tapi karena sering mendengar, dan inilah luar biasa penerima ilmu ini, luar biasa. Iya, dia nggak cuma ringkalinga itu, Pak. Banyak orang lebih kuat mendengar daripada membaca. Makanya banyak orang buta jadi profesor. Kenapa? Karena ini berfungsi. Telinga. Tapi ko ini berfungsi, Pak, labai. Ya. Nih, mau melam mata, mau seru mata, ko iya dia berfungsi ya. Mau macet bicara dia itu. Gitu? Nah, itu. Jadi seterusnya hasilnya teman-teman lebih kengkeng. Jadi kematian itu tidak memilih umur, yang kedua tidak memilih waktu, yang ketiga tidak memilih tempat. Pura maneng ni onrong te mati, Pak. Saya pernah mendapati orang mati di pesawat. Iya. Ada orang mati di masjid lagi sujud. Iya. Saudara kita meninggal, mau hadir di Rappang, okko ni merae mati, mattengangi maccarama subuh. Iya. Ada masjid di situ namanya Masjid An-Nur, Rappang. Iya, iyaro jamaah kan matanre-tanre mi mera ko Masjid An-Nur. Nako subi kan mega tu cukup makkuewe. Nah, maseddi mani makkeda de gaga to manu-manu cenga tau kedi maji na de gaga to maccurita yase. Ah, minro temi temi mera majana seddi padanya meninggal dunia. Iya, ramalangi pas kena okko mi mera mati. Jadi makkeda gamma ki okko masigi de gaga malakal maut, ai de gaga. Iya makkukue malakal maut mega anggotana. Hati-hati ki. Sianggota motoro'e. Sianggota gulae. Itu malakal maut. Malakul maut itu seperti menggenggam dunia. Makanya biasa engka makkeda pikkuru calana nasa malakul maut engka to mati kui. Mati itu pikkuru. Engka to mati kui. Berarti mega nasa malakul maut, de na mega ceddi mi sebenarnya. Makko wedding menri makka mata tesi di kampung. Pikko carana? Ka pada-pada yakko melo te yunu listrik e. Okko bapu sana tanro tede pono, tanro tede mate maneng, mate maneng ni. Apa alena makkatenni pusana ko? Iya, ko iya aja tapi kiri kero. Manessa iya na tu tajeng ni. Tega ya. Iya. Jadi tidak memilih tempat. Ada yang matinya di rumah, ada yang matinya di rumah sakit. Ada yang mati di pesawat, ada yang mati, pokoknya engka to mate ko WC, Pak. Engka to mattengngang mabbalu na mate. Pura manenni ita iyaro. Artinya apa? Memberitakan pada kita semua, di mana pun tempat Anda berada, selalulah ingat mati. Pernah kejadian di Makassar, okko itu mate, Pak. Dapat lampu merah, berhenti, lama kemudian lampu hijau, de najokka ero toe. Mappipi maneng te pole munri, pada nyangka na tello mitai, ternyata mati. Saya pilih. Kejadian di Rappang, saya diundang takziah, pole mabbajase sibawa bapakna. Habis mabbajase pulang, anakna palari otoe, bapaknya duduk samping kirinya, sampai di rumahnya, natentu bapakna, bapak lettuni bola. Ternyata tau mate teddu sini tu moto malebbi ke hadir. Tidak pernah sangka kalau dia mati. Iya. Pole majjuma sini tu moto malebbi ke hadir, lisu lo bolana, liwu ko bola-bola, pada-pada kenani. Liwu ko bola-bola, liwu kasi. Narapi assara, iteddu ko benina. Wih, magi ji bapak naseng, dina talinga sudah asar. Natedduni kasi siladde galinro-galinro lakkainna, ternyata sas to mate pale naseng teddu. Pole majjuma apa? Itu. Jadi ini tu gaga biasa te pole mata sia lettu bolana mate. Aja moga masela de to tona. Dega muki je sibawa. Keke ginanu Puang Allah Taala begitu. Ya. Tapi saya yakin iyaro ko to mabbicara mate apa de je ga ke metau maneng je te mate. Iya. Nappi mapeddi wetang saya antara kanyo rumah sakit, mapeddi je wetang. Tappengkir memikirkan kene, ternyata na gaji iya, baji iya na kapa je. Turiang onro, tahu tak mati babu yang aja. Tapi de sengi amatiang, aja lalo takkal de mate. Tetteki mate. Demi nadi semakkeda uppanna. Tapi seandainya bisa diminta, "Ya Allah, di mana pun saya meninggal dan kapan pun saya meninggal, yang penting saya husnul khatimah." Itu penting kita minta. Makanya ko engka melo ipagau ipikkiri-pikkirikiwi. Ko engka melo ijama-jama ipikkiri-pikkiriki. Makkeda, niga menang missa ko mattanganni upagau, ya ko karo mate. Itu. Tapi ko ikontrol makkeda, wede, makanya ko tollo masigi, ko tollo masigi to mate, alhamdulillah kan begitu. Mattanganni mapabbitti manu tu mate, wah, ini nggak apa-apa. Apalagi jangkerre. Ayo mega, dia boleh pemanang. Intinya begitu. Seandainya kita bisa minta kepada Allah, insya Allah. Makkeda kenro-kenro kami tapa mate, ko togi kapala e, ko togi kapala we, ko togi bola, ko togi rumah sakit. Yang penting intinya apa? Saya husnul khatimah. Iya, makanya ada doa. Tapi orang yang ingin mendapatkan husnul khatimah, saya tekankan, saya pesankan ini. Usahakan yang pertama, jaga ketauhidan. Itu intinya dulu. Namo siladde ko millau doang sewenni, ya ko onroi millau selainna Puang Allah Ta'ala, tak akan dapat husnul khatimah. Tonroi millau deceng, tollo millau dalle, tollo millau adisingeng selainna Puang Allah Ta'ala, susah mendapatkan husnul khatimah. Jadi ini dulu kita periksa, tabe lisu maneng ki gare paressa gau-gauta. De to gaga tau maladde pakaraja selainna Puang Allah Ta'ala. Tonroi millau dalle selainna Puang Allah Ta'ala. Tomillau ala di kecantikan selainna Puang Allah Ta'ala. Tomillau disika selainna Puang Allah Ta'ala. Masih banyak sekarang, Pak. Orang sekarang mau saja dapatkan jabatan sampai dia harus berubah akidah. Biasa mana ni wengkalinga ceritana makkeda masa gina sesa ko melo te mancaji presiden, melo mancaji bupati tau. Oh, banyak sekali itu apa yang melakukan itu untuk mendapatkan itu. Walaupun sampai dilarang oleh Allah. Tidak ada. Itu kalau orang sudah gila dengan jabatan, kelakuan-kelakuan musyrik pun mereka lakukan. Coba. Makanya tabe-tabe Bapak Ibu yang hadir, iye, de to gaga ko bolata ga. Engka pura kecelakaan. Kecelakaanna manenna ni silessurenna. Makkeda memang ka desi mallaporo mujokka, ka mate ni. Kinro mallaporo i. Okkoro bolana engka nonri mallaporo nappa jokka. De naseng mallaporo, makkeda memang desi nallaporo na jokka. Ah, dalam hatiku ini, nauzubillah min zalik. Saya kalau memberikan manasik, Pak, terutama bagian selatan, ya, pammula Amparita, Massepe, Belokka. Pada kaiti di ko to mello Mekka, Iya maneng harapkan melo maneng ki salama lo lisu. De' namarigaga. Alhamdulillah. Tapi satu saya minta, aja lalo ga monre millau salamaka kecuali Puang Allah Ta'ala. Makanya Pak Guru ki engka yaseng sholat sunat safar sebelum berangkat. Engka mabbiciki, makkeda matu iya ko murapi ni wattana Amparita, apa sawa lalo ko. Saya bilang apa? Tania onrotta iyaro. Makkeda mi bawang, giling mukko ba cinampe mo, cinampe mo, itu sudah selesai. Giling mo ba cinampe kede, labana e. Ai, sudah. Itu kan lama sekali tu. Wattana Amparita rongka-rongka dari timah lapor dan sebagainya kecil. Kalau mereka-mereka itu tidak masalah. Kita aja yang orang Islam selalu sampaikan. Iya, tania onrotta ero, kamatoi di onrotta. Ku digacco ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, orang kadang berubah akidah hanya apa? Hanya persoalan mau selamat. Orang berubah akidah hanya persoalan apa? Mau sehat, Pak. Iya, melo madising. Makanya ko to malasa, to melo madising, ko to pulaki makkeda, ko makanjai. Ipikiriki mate jolo makkeda sicocok moga ka mate. Iya ko makkeda loki na japi-japi de' sina marigaga. Ini buaraki wae, ujar wae mabbarakka, na iya tidak ada masalah. Tapi ko makkeda ni, ende mende ko copo sapo, labako. Hati-hati kita. Mudah-mudahan bisa dipahami bahasa saya. Iya. Jadi ini pertama, tak akan mampu mendapatkan husnul khatimah kalau ketauhidan kita ini salah. Iya. Onro maladde'na napparingerrangeng Puang Allah Ta'ala, Pak. Onro naccianna Puang Allah Ta'ala, massumpa salainna Puang Allah Ta'ala. Orang yang ke tanah suci pun disampaikan ketika tiba di Mekah, Anda pun melakukan tawaf apa, kau lihat Ka'bah, "Falya'budu rabba hadzal bait." Iya, selalu juga saya sampaikan jamaah ko saya memberikan manasik haji. Onro naccianna tu Puang Allah Ta'ala, Pak. Iya, ko de' namakanja teppana tadi kapang dissengenna, mungkin banyak sampai menyembah Baitullah. Iya, nasaba nangka ni makkeda bolana di Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah menekankan dalam Al-Quran, "Falya'budu rabba hadzal bait," sompai iya punnai bola. Tania bola musompa, punnai bola. Siapa itu? Allah. Makanya dikatakan Baitullah, bolana Puang Allah Ta'ala. Nah, ini penting, Bapak yang hadir. Iya. Nah, inilah pentingnya ilmu. Iya. Wattunna ni lagi sawe tu batue, banyak orang melakukan musyrik, Pak. Iya. Iya. Wai, sawala-sawala dale gangkanna upake cicciku sapu. Katowi taga bekku. Angkana mega bekku tagattu nasa mega pangelli paturimu na kettama ri toko. Kagare bekku na turimu na kettama ri toko. Ini mega nasa pangelli angkana mega bekku. Ini sudah keliru, Pak. Iya. Hati-hati ki. Ya, jelasnya ada dimuliakan, ada di tempat yang meminta selain daripada Allah. Lisuki pada sematu gautai. Dan rupa mitu nassabari namasolang akidana tau. Nomoro siddi nasaba werekkadanna, cabanna tanayanu jappi ka mate ka, itu sudah lainnya sudah. Cabanna tania kasi yanu maweka, oh laba ka, oh tidak bisa. Cabanna tanayanu karawa-karawa wattakku, de najaji anakku, itu sudah keliru besar. Iya. Makanya ko engka to pura jappiki, tetteki maring ari Puang Ta'ala, yanu tu kasi barakaki ka pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu cocok. Iya. Hah? Selalu bersandar kepada Allah. Iya, yanu tu kasi baraka-baraka, ya, alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala. Ini terkadang orang lupa dengan Allah. Wih, accana na to ko sikolangi, wih, pammasena tu kasi Puang Allah Ta'ala, aswani ka tu kasi suju, milodori Puang Allah Ta'ala, maccangenna anakku. Wih, accana na tana sai, de mito gandi, lo kenini namopa itu. Gaga. De mito gappang itu nasa beling macam mana. Nini namopa ambo'na anakna siapa makko mana tu nasa. Itu. Ini kan karena terjadi, Bu bilang lagi. Karena ini sudah lupa dengan Allah. Jadi lisuki tabe, kalaupun seandainya ada yang sudah melakukan seperti ini, toh, pura la pagau makkoro. Engka biasa roga uga nakawe pekkoni pale ustaz, tabe. Selama Anda ingin tobat, tak ada dosa yang tak diampuni oleh Allah. Sebesar apapun, tak ada dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Selama saudara mau tobat, sampai musyrik sekalipun, seandainya engka pura koe lo millo asogireng siddi onroang. Tapi sekarang Anda sudah insaf. Mungkin sudah ada petunjuk Allah. Anda sudah mengetahui. Maka seketika itu saya tobat, apakah Allah mengampuni? Insya Allah, selama kau sesali, tinggalkan dan ganti perbuatan yang baik. Keliru kalau ada yang mengatakan tidak ada ampunan bagi orang yang musyrik. Itu saya anggap keliru, Pak. Kalau ada yang mengatakan musyrik tidak akan ada ampunan, bertentangan dengan ayatna Puang Allah Ta'ala, ya. Apa itu? Innahu kana tawwaba. Kalau Anda baca, "Innallaha la yaghfiru an yushraka wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa orang yang musyrik. Perhatikan itu kata-katanya dulu. Ya. Sesungguhnya Allah tidak mengampuni dosanya orang yang melakukan musyrik. Bukan orang yang telah melakukan musyrik. Beda itu. Di sini tidak memakai kata fi'il madhi. Di sini memakai kata fi'il mudhari. Ay yusyraka. Ya, artinya, kalau ada yang sampai sementara dia lakukan kemusyrikan, tidak bisa tobat terus meninggal dunia, maka itulah musyrik yang tidak diampuni. Tapi kalau seandainya 50 tahun umurna, 49 yarengngi hidayah na tobat, dia tinggalkan. Bahkan sampai dia mendakwakan, "Iya, aja sappo, pura maneng moto ujami tu jama-jamang. Gaga na cacca Puang Allah Ta'ala itu." Alena no maddawangi. Terus dia tinggalkan, bahkan dia menyesali. Wih, paya kasappo. Cede naga pada-pada ro jallo po ya, wih. Nappi kasi bisa makan depe na wedding jama-jamang itu kau. Jadi pe kude pole kade usalemannya itu. Iya. Terus dia berubah, tinggalkan hal itu, ganti dengan perbuatan yang baik, maka insya Allah, wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha, maka Allah mengampuni siapa yang dikehendakinya. Iya. Jadi aja sampai kebiasa ibu-ibu makkutana, tabe aku tu majelis taklim. Kede ustaz, iya ro iya, turing kau lawi. Iya ko de ulokkoro malasa ka. Kede pikkuni carana sasi. Engka galang. Kangka, alamu deceng adakku idi makkutanangi. Kede pikkuni carana ka ko ye. Setiap tau galoki okoro kede ye, pokokna naseng sasi ko tania manu, bembe igere bawang okoro. Kappa ko ye. Aga tu legere. Kede manu aga sas. Kappa ko ye. Gere ni manu loppo. Tabawa lokko memang. Ko lettu ki koro pada memang ni makkeda makkukkuwe passu asekku. Apa aja nak malapor kai. Iya tu yang ping adakku, ko de talau malasai kan sappa ki pak terdaftar satu ko. Jadi makkukkuwe nasengnge paccappureng ya, oh bawanno manu. Pajana tu, de nulisu, susu asekku, engke manu malai. Pada mete to nassikola itu, iya ko engka nassikola tappa tedde bami de nalaporo, de napaji absen tu. Turi sappa engka mupi jasenna. Engka meni malaporo kede pajana apa, susu asal dini ni teppu asal, Pak, massuno. Tapaham mo? Jadi ko engka biasa makkoro loki passu asetta. Lamu mau ki pajana sapo, meka passu asekku. De, insya Allah mau de talawa Pak Dimi tu ni siapa ki paru-paru massu asengngi. Ternyata Ibu Aji ini berapa tahun kemudian kembali dia bilang apa? Alhamdulillah, Ustaz. Weh, saya berhenti seketika itu, saya lagi tidak kembali. Alhamdulillah. Sini teman-teman lebih kengkeng jadi pembelajaran besar buat kita. Terkadang kan kita terbawa dari ajaran orang tua kita dulu. Iya, itu matotta riolo kasi kan apa di sana wajar. Ya, mereka terbawa dari ajaran awalnya di sini kan agama Hindu. Itu. Ih, apa ya aku bola aku Pak biasa wi mak baja tokka. Iya nawanni juma kasi ya ini sapuru ni rupu si bola. Iya ni juma kasi pura mangaribi kan indo kutu dan kuru pasapuru si bola ibolo jolo wai napi sapuru menre. Saya sekolah di Sanawiyah, saya pelajari di situ bahwa itu tidak benar. Tapi saya tidak langsung bilang, wah iya mana, mana, jama-jama mana, ini neraka mana. Oh tidak. Inilah yang saudara kita ini tidak mengikuti pelatihan dakwah, ya. Mereka tidak berdakwah secara bil hikmah, langsung bami makan mako, oh ini tu mega to mallaga sibawa tomatoanna, sampai nasakar tomatoanna. Di mana kau dapat ajarannya Nabi? Hanya persoalan beda pemahaman sampai engkau mungkin untuk masakar tomatoanna, oh, tidak boleh. Saya minta maaf dengan sangat. Iya. Jadi makkeda ero tero kai. Dede tu no di makue. Makkeda indo wettu ero pekoi nak. Aka wakkitaureng adakku ye, iya ko tabbollo iyaro adakku anu kedoi. Kedo iyaro nagintu gicoki. Tabbollo ro api e pajenengangnge, pada akhirnya makan rapi capu bola itu, Ndok. Makkeda, ya, makkoto-koto itu tasengnge, Nak. Magi nengka ero terjawab itu wettu ero, apa yang sudah saya sampaikan, alena mato gintung ero pajjenengangnge. Jadi ero apinna pajjenengangnge sibawa minyak tena ciuri ero api minyak tena tilu jawab okko liwie. Lari to matoe kasi mala wae najimpui pole yawa, apa engkani apie? Engkani menre puruni. Kakak magi tu nasawe engka tongeng nasawe kakak magi. Jadi ni cappu bola itu. Setelah itu orang tua saya alhamdulillah berhenti. Nah, ini. Jadi memberikan dakwah kepada siapapun kita itu perlu bil hikmah. Iya. Tidak boleh keras Bapak yang hadir. Iya, saya minta maaf jangan salah. Ya. Insya Allah. Hawalaina. Hawalaina wala alaina. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, orang tua kita ini, almarhum, lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, saya disampaikan tadi bahwa kita masih teringat musibah beberapa bulan yang lalu oleh keluarga juga beliau, ya. Banyak. Artinya, biasa iyaro, iya ko siteppa-teppa iya seng iya bala dena metta mate si indona, dena metta mate si benena, dena metta. Kalau itu segera dikembalikan kepada Allah. Kalau saya maknai itulah bersabar, maka insya Allah de nasusseki musibah apapun yang menimpa kita. Saya yakin dan percaya musibah itu bisa jadi rahmat. Selama iya ko ipahangi makkeda pura maneng naturu Puang Allah Ta'ala iye. Saya yakin. Iya. Asal macciki mappalisu ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya. Tapi ko lupaini Puang Allah Ta'ala, tuli susah semata-mata. Makanya Gurutta Kali Sidenreng, nigi-nigi nakenna musibah, na de nissengi sabbara'e, napalisu ri Puang Allah Ta'ala, sitoppo'i musibah. Aga sitoppo musibah? Engka toni musibah toni natette'ni mate, turi engka toni maranaka, nasaba magai, de nipalisu ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, ini penting. Ya. Nah, oleh karena itu, sini teman-teman lebih kengki. Jadi selanjutnya, selalu saya sampaikan kepada kita semua, setiap kali saya bertakziah, di akhir takziah saya selalu sampaikan bahwa orang yang meninggal itu tidak akan meninggal selamanya. Besar harapannya pada orang yang ditinggalkan. Harapan pertama adalah sabbaraki, yang kedua aja lalo gaga sussaiwi tomatoatta ri munri matena. Artinya apa? Iro wija-wijanna. Aja musessaiwi ambo'ta lisu ri pammasena Puangnge, termasuk aga sisala-sala massilessureng. Gara-gara apa? Gara-gara waramparang dan sebagainya. Ini juga banyak terjadi. Iya. Mega kejadian uruntu, wattunna tuo ambo'na, tuo indo'na. Siama-ama maneng massilessureng. Tapi sekalinya mati ni tomatoa, de naga mappangaja, de naga mapparingerrang, de gaga sewada massilessureng, nauzubillah min zalik. Bahkan engka sampai siuno-uno massilessureng. Maga, de ni gaga tomatoa mappangaja. Ah, inilah sangat diharap. Tujuannya engka takziah paringerrangiki, makkeda idi wijanna. Justru meninggalnya orang tua, perlu ki lisu siama-ama massilessureng. Pamega to wita mungkin kasi tabe di. Sisala massilessureng hanya gara-gara waramparang. Ini banyak terjadi. Iya. Bahkan sini tu matoa malebbi ki hadir. Iya, iya singi massilessureng. Namo nabissai lima salo, tettekki tu massilessureng. Tengngerang maneng gare ero wettutta nangnge, we, dekku kasiye be, alena monranga biasa. Alena bissaika. Alena maneng katukku malasa. Ero silessureng itu. Iyewa sibelri sama mau bilang hadir. Iya ko ile mengngerang maneng ero, insya Allah. Ah, jadi saya ingatkan kepada semua yang hadir, jakkamma persoalan alisureng ri pammasena Puang Allah Ta'ala silessureng justru ki sala-sala, jangan bikinkan susah. Nah, itu. Yang kedua harapannya adalah orang tua kita ini, de tu napaja mattaja to mateta, iyanaritu pallo doang. Iya ko mate tauwe, dua naharap paddoangeng tu. Iya moro bawang, ya Allah ampuni, yang kedua rahmati. Kenapa ini dua? Nasaba dua mitu nassabari tauwe nawedding tama suruga. Aga ero? Addampengenna Puangnge sibawa pammasena. Makanya coba buka doa, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma." Dua mitu intinna. Taddampengika Puang, taddampengi te kasi indokku ambokku Puang, warhamhuma, amase itu iya dua, selesai. Iya, iya, na kamu iya dua ya addampengenna Puangnge sibawa pammasena, insya Allah suruga. Nah, makanya ini ro. Dua. Yang kedua, insya Allah, aja tamangingi massidekkangi tomatoa. Saya juga selalu sampaikan ini. Ya, mau di masjid, mau di pesantren, Anda sedekahkan. Ya, ko engka seddi masigi, apalagi di Mangke, Pak, to sukkuru mi tengganna masigi. To mangoto mi lo baju pandang, mariawa taddua masigi onde leppang. Ko leppakki siddi masigi, aja lalo tallupe massidekka. Ketika Anda bersedekah 10.000, langsung itaniakan 5.000 untuk tomatoae. Setiap kali Anda bersedekah. Itu. Nah, ini pesannya Syekh Ali Jabir almarhum. Setiap nasa massidekka ki ko masigi e, usahakan niatkan 50% untuk orang tua yang telah meninggal dunia. Apa katanya kelebihannya? Iyaro naseng tomatoatta makurang masigi wettunna tuo. Jadi makurang sidekkana ko masigi e. Jadi idi anakna setiap massidekka ko masigi, patuju toi kasi. Jadi siagi-siagi masigi enre massidekkanni tomatoatta, selama enre masigi te makkasiwiang, selama itu pahalanya selalu mengalir pada almarhum. Engka to nolongeng idi. Kan begitu. Yang paling hebat lagi, siaga masigi enre massidekka, maka sebegitu banyak masjid akan menjadi saksi nanti di akhirat. Ini penting. Jadi jangan dianggap biasa. Tidak mesti harus bawa sekian-sekian. Tole pa masigi mu, tole pa mitemi, Pak, to. Tole na masumna dengan mende to engka celengang iritai, engka di 5.000, 10.000, 20.000. Bismillah, 50% untuk orang tuaku, ya Allah. Selesai. Ini penting. Jadi siagi-siagi kan masigi, ya, oh, luar biasa, Pak. Jadi tabe, apalagi ya ko mate tomatoae, aja lalo nassabari matena tomatoae takkalupa. Justru perlu itambaiwi baktie okko tomatoae setelah meninggalnya. Kenapa saya katakan demikian? Bennengngi naseng Nabitta tania to toe mareppai to mate. Iya, makanya makkeda gurutta, alena gurutta Kali Sidenreng, makkeda de nagapa napada cilaka siddi tau, mate paccappureng, magai, degaga to murusui, degaga to mello doangi. Idi to mateta makkukue weddikki sukkuru, Pak. Alena almarhum iye, mega wettunna mate, mega to melo murusui cemmai. Mega mo to melo walungi. Mega to wedding massempajangi. Wettu makkukewe, mega to wedding melo doangi. Idi matu, Pak, de nisseng. Engka moga murusuki, aja lalo ga millo mate paccappureng. Masessa ko tu. Nappa ko malasa di kalau mita ko paccappuri tau. Iya, mate ki di atau millo doang ki paccappuri tau itu. Wangga iya to mate makkuke, Pak, banyak keuntungannya. Selama mate selleng mukki, mate sellekki, apalagi ko mate mateppekki, banyak besar harapan yang mendoakan kita. Ini kita usahakan. Itu. Jadi, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala, ya, aja temengi kasi melo doangi, massumbangi to mateta. Yang ketiga juga saya sering sampaikan, kenapa saya setiap takziah saya selalu sampaikan ini, supaya ini sangat perlu yala sara. Ya, termasuk yang ngaji-ngajiangi to mateta. Toh, kalaupun ada saudara saya yang hadir tidak yakin bahwa menghadiahkan pahala baca Quran itu tidak sampai, tidak usah dilakukan. Tak usah dilakukan. Tapi jangan dipersoalkan. Iya, kita ini merujuk kepada pendapatnya Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Dalam kitab Ar-Ruh itu silakan buka. Gurutta Imam An-Nawawi, coba buka kitab Al-Azkar. Di situ semua menghadiahkan pahala baca Quran pada orang meninggal itu sampai. Iya. Kalau ada yang mengatakan itu tidak ada, tidak ada, berarti Anda lebih hebat daripada Imam Syafi'i. Anda lebih hebat daripada Ibnu Taimiyah. Iya. Ya. Ini saya ingatkan. Jadi, itu nang kata maderri kasi malai sara, natemmakengi Quran tomatoanna. Dia nulle alena patemmakengi, nulle ga pesantren pakkapala Quran. Di Tanru Tereng kali banyak sudah tahfiz. Tas-15 anak yala, taddua geso tu. Itu kanja'na, Bu, ko pakkapala Quran yobbi. Artinya mabela di sehingga merekka, de to akkada aja tolli pegawai sara e de. Iya, Pak, kata maderri kita kasi, koni tene tene sawai, temmek mani di terpaksa lampa-lampa abang mani. Saya minta maaf ini. Ya toh, makkukkue boleh nama rejjing nasa magai, megani pakkapala Quran itu pun bawang. Ya, termasuk anak pesantren kita di Masif, alhamdulillah. Sampai di Pangkajene, sampai di Wette. Ya. Biasa ada undang, ada yang minta 30 santri. Aku tak 30 santri, kasih di geso. Ya, itu. Pura kasi ero ini mana pun boleh. Artinya apa? Namo tawaja pakkada tariang anakta sidekka, Anda tidak rugi. Tapi bukan berarti kita minta, tidak. Saya selalu umumkan di Massepe, Pak. Kalau di Massepe ini ada yang butuh patemma Quran, yang meninggal itu degaga, marigaga, tidak ada apa-apanya, tidak ada masalah. Silakan telepon saya. Maka dia saseng kaje kasi eta mate we, dega maka-maka, ini kamu bina patemma, silakan. Jalan. Iya. Ah, boleh kok kasi kongka, ya lengi, nah, dega ya lengi itu marigaga. Dia napa di orang kota maka dia apa ya Ustaz? Ko dega malekka, dega marigaga, artinya apa? Ko engka malekka apa nasa syukur ka, ko dega malekka nasa willang aleku. Engka to makoro. Nah, ini. Nah, jadi insya Allah tale sara. Ya, aku mateppaki, Pak, coba. Ini aja nama ramalappi bawa nape temma Quran tomatoa. Apalagi ko taseddi-seddi aleta makkeda, "Ini gaji dosaku ku ambuku." Ai. Pura nasu gerrak-gerrak, pura paterri-terri, pekkuni carata kira-kira. Apa mega tonji menerima ko? De napaja nagerrak ambo'na wettunna tuo, sakinna mate, nappa mpati, aga malah mpati, gerrak pi. Saya sering mendapati begitu, Pak. Nappa mpati, nappa mate, nappa nasessali, aga pi namate. Itu. Terkadang ipatamba rumah sakit, mappangewangi bija patamanganna rumah sakit. Ini tadi tomatoa masessa. Nappa mo mappangewang anakna. Pikkuni itu kali dia apa tama, dia kali ku ya, malu ka ya, masessa ka ya, ini kalau wani. Tadi tomatoa madang. Itu malah saya sampaikan bagi saya pesankan. Seandainya ada yang terjadi seperti ini, nangkaki, idi mappahari agamae, namo digadita inrengi dui, patama rumah sakit, patama rumah sakit, iya pa, ko digadi ku inrengi, ko wedding ubalukang yangke, maka Allah akan pasti gantikan. Silakan coba, Pak. Tidak boleh salah ridho Allah, fi ridhal walidain. Siapa yang membahagiakan orang tuanya, Allah pasti bahagiakan saudara. Tidak mungkin tidak. Nabi ta makkalai. Itu. Jadi, idi engka tomatoa tale sara tenang. Barakka loppo tu nataro Puang ko boleh ko engka mopi tomatoa. Iya, nasikonsi Puang Allah Taala tomatoa itu Bapak Ibu yang hadir. Iya, seng sikonsi na nakenna. Iya, kumpaca dio-dio tomatoatta, Allah pun akan ridho sama kita. Tapi sebaliknya, wa sukhtullah fi sukhtil walidain, murkanya Allah bergantung murkanya orang tua. Makanya kalau ada yang saya mengatakan, "Kenapa anak saya, Pak, tidak mau berhenti nakal?" Saya pernah ceramah di Papua, saya baru dapat pertanyaan seperti itu. Selesai saya ceramah di Papua waktu itu, engka masyarakat melistas di rumah ki pergi makan. Saya selesai makan ada jamaah, "Ustaz, kenapa anak saya ini tidak mau berhenti nakal?" Saya sampai katanya, "Capek dia itu, maga pinasa na paja betta anakku ye." Kutanya itu ibu, "Ko marah, kalau marah ki sama anak ta, bagaimana carata?" Kali sembarang ku bilang, "Ustaz." Oh, itu. Ko maceki ko anakta, aja na sembarang tapodangi, Pak. Kapang na turi masussa tipi na ditta ceri anakta, turingke rumah tinggal ini, turi makko tu itu, rio murkanya Allah. Tetap itu. Tapi ko boleh caranya, coba ubah keadaan. Setiap kali Anda marah sama anakta, aja mupasalero iye na, aja takkoro na. Wallahu yahdi, tennapodo Puang tariko petunjuk. Itu doa yang diajarkan oleh guru kita. Kalau Anda marah sama anaknya, ikutkan itu. Wallahu yahdi, Allahu yahdi. Tennapodo nariko petunjuk Puang Allah Taala na. Arahkan kebaikan. Itu doanya, arahkan kebaikan. Iya, tawa sama ceki. Wih, aja takkoro na. Iya, meni keje makoki runa, cacce Puang Allah Taala itu na. Ya, apa di cering anak asu, iya, tennapodo kan lo kabala. Sialo no masuk dalam foto, ini betul masih satu. Itu saya dapat, karena saya kadang berpikir, oh, ternyata saya dapat jawabannya. Kenapa ada anak itu susah berhenti nakal? Ternyata penyebabnya, faktornya dari orang tua sendiri. Nah, itu. Jadi aja tamengingi, jadi tomatoa engka hadiri, engka anatta betta. Saya bukan menggurui. Aja tamengingi ko engka anatta betta lettu yessewe, kalau seumpamanya sitaunni, oh, depa napaja. Coba tambah usahanya. Ta, umpamanya engka anatta betta, apa usahanya Anda menginginkan hanya supaya berhenti nakal? Weh, turi massempajang duha ka, Ustaz, willawi. Belum juga, coba tambah, bangun bertahajud. Masih tidak, coba sedekahkan. Itu, bukan di duha e, ibu betul di tahajud e. Asidekasi. Iko yaseng, ya Allah, mudah-mudahan keberkahan sedekahku ini berikan petunjuk anakku kembali kepada jalan agamamu, ya Allah. Bismillah. Itu diajarkan juga oleh Syekh Ali Jabir. Iya, ini engka lasatta, ko massumbaki, lasatta la jolo tassumbangan. Eh, Puang, magi-magi barakka'na kasi sumbangekku, ya, Puang, pajjappang ka lasakku, bismillah. Iya, naro jolo. Itu siko masalata, okko anatta, iya, naro jolo. Masalata okko lakkaitta, capa aja mabo. Apa engka to makkoro, Pak? Iya. Tania persoalanna ko anakna. Ko to silakainna. Engka si, Pak, iya baru-baru pole boleh kasi dua sibawa ibu-ibu. Kewe sas deje wisseng kasi mana kaji makkoro lakekku. Ka mage nase kepalannan ni mana kana senape nakenna puber keempat. Apa nanti orang kali itu puber keempat. Aka ina tiasa puber tatong ka kapang. Jadi mage nase we rajin-rajin sasana aja patu kasi. Cauna naseng pangajari, cauna magai. Ipi ku pale na aga susah ke. Ina rolo ka ko bola to sakede aga wedding kasi ugorengi. Iye. Mana kaji aga naseng ko mangaji ka sas nasiteka kurangi napa-napa ya. Iya kunita ka massempajang tahajud lo maciri ka tu massempajang tu ma. Nah, kadang seperti ini, orang seperti ini kadang kerasukan jin. Itu bisa menjadi ujian, Pak. Iya. Iya. Nah, jadi cari solusinya bagaimana? Ah, coba ya, napa nangi? Aja tamengi melo doangi. Ya, lato kiwai beraka-beraka, insyaallah. De nametta isiro sidi, naselle tu ya Ustaz, kala pada lengi je lah saya itu. Letero, aga tu saya kena adikku tu sidi ya Ustaz. Macam-macam bapak lagi. Ya. Jadi saya minta maaf dengan sangat. Insyaallah aja tepaja massidekangi tomatoatta, aja tepaja melo doangi tomatoatta. Ya. Insyaallah aja tepaja bacain Quran minimal suratul Fatihah. Insyaallah minimal itu. Jadi silakan coba yang belum melakukan. Kalau Anda ingin dapatkan keberkahannya, Anda selalu berusaha bagaimana membahagiakan orang tua ta, walaupun dia sudah meninggal dunia, maka Allah tidak akan membiarkan kita kembali kepadanya sebelum Anda bahagiakan Anda di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat, insyaallah. Inilah mungkin yang sempat saya sampaikan.